Masih sering atasi ayam ngorok pakai ginian guys, kalian korok-korok ya, itu emang berfungsi tapi nggak maksimal dan nggak menyebabkan penyembuhan guys. Percuma juga kalau kalian korokin sampai bersih juga, nanti juga timbul lagi kalau nggak diobatin. Padahal solusinya tuh gampang guys, kalian tinggal korokin sampai bersih. Kalau udah bersih kalian kasih Snomek ini guys, cukup 3-5 tetes untuk dewasa dan cukup 2-3 tetes untuk ayam kecil guys. Nih buat kalian yang masih pakai ginian, buruan deh, kalian wajib punya Snomek ini di kandang ayam kalian. Masalah pengorokan teratasi. Salam satu hobi, salam peternak ayam.